Ko ia tētahi o ngā nēhi Māori tuatahi, arā, i whai ia i tana tohu i te tau 1945. He tamāhine nā Ngāti Awa, arā, nō Te Ata nei, i mate ai a Putiputi O'Brien i roto i tōna kāinga i Te Teko. Kei a Ngā Huiawai te pūrongo mō taua māreikura whakahirahira. Ka mōhio ake ahau me hoki mai au ki te mahi nēhi takiwā. Kia huri mai hoki ki te tiaki i tō tātou iwi whānui. I tōna wā, e kore e taea e te Māori te inu waipiro ki ngā whare pia. I was only the only Māori in a group of nearly 40 Pākehā women. Group of them would go to town, take me, but I had to sit outside. I couldn't go into the pub where they had a drink because it, Māoris weren't served. Taku matua, ko Eruera tōna ingoa, Mānuera. Ko te ingoa o taku māmā ko Te Pareake. He wahine whai mahi a Putiputi O'Brien. Kō atu i te 50 tau a O'Brien e nēhi ana, i whānau pēpi mai mā te kānara. Ko te whakamā o tēnā wahine, ana pēnā anō tana noho, tana noho a tana tāne ana nāku i whakanoho ana kia, ki runga nei wana turi ana kia mea ai te puku ki runga i nā turi o te tāne, ana whakawhānau ai au mā muri i a ia. I whakawhitiwhiti awa ia mā te hōiho kia tae rā anō ki āna tūroro. Otirā kāre ia i aro ki ngā tāngata rata ana ki a ia. 1957, tahi māua ka mārena i Kokohinau. Oh, e kī mai ana taku tuahine, it's the biggest ever wedding in Kokohinau. Tērā wā hoki, haere ana ahau me aku hoa Pākehā, oh, e āhua me nui ake, tata te nui ake o aku hoa Pākehā i ngā mea Māori nei. Ana, taku moe tangata i a Tame ka karanga atu, me haere mai katoa ko koutou ki taku mārena. Ngā mea ko tō te Waimana rara, tāne ātua, whakatāne, āe, kikī ana i a rātou. Tokotoru ā rāua tamariki. Ko ia te pou hāpai o ngā nēhi Māori, kai te marae o Ruaihona e takoto ana, hai te Paraire ka tanumia ki Kōkōhīnau, kia au tō moe Nanny Puti, Ngāhuia Wade, Te Karere.